Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour sa Sanmdi le 21 Oktob. Nou konmans avek bann gran tit. Lotorite Lapes Sesel i organiz en port ouvert kot i donn leksplikasyon lo bann linisyativ pour ogmant valer azoute avek prodwi lanmer. Caritas i organiz en sesyon formasyon pour son manm avek bi donn en nouvo souf sa lorganizasyon. E dan larezyon, bann lorganizasyon enternasyonal i zwenn ansanm avek gouvernman malgas pour esey met lepidemi lapes anba kontrol. Nou vwar bann detay. Isi Sesel, nou konsonm an mwayenn 52 kilo pwason par tet dabitan, vi ki nou depan lo pwason konman nou sours prensipal protein. E enn bann priyorite Lotorite Lapes Sesel, SFA, pandan sa bann dernyen lannen, se donn valer azoute pwason pour donn plis valer bann resours maritim e evit gaspiyaz. Se Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel ki ti dir sa pandan en lazournen port ouvert kot son batiman kot Por Lapes. En lazournen pa parey lezot lo Por Lapes an vil, zanfan lakres, etidyan segonder, etidyan lekol maritim e Lenstiti pour Lagrikiltir e Ortikiltir ti'n rann lapel pour vin regard en varyete aktivite ki ti lo progranm Lotorite Lapes Sesel, SFA, dan kad lasemenn manze, parey legzibisyon, plizyer prezantasyon tel ki lo valer azoute pwason, lavant plant e manze, zis pour nonm enn de. Darius Solin, dezyenm lannen navigasyon kot lekol maritim, ti enn bann viziter. Bon, mon'n obzerv bann bato lapes, mon'n obzerv bann plant, mon'n obzerv konmsi lo kote striktir lapes, mon kapab dir. Veronica Isis ti baz son prezantasyon lo akwakiltir. I dir ki sa aktivite i en mwayen pour diversifye lekonomi pei. Because lo akwakiltir konman en nouvo lendistri Sesel, nou konnen nou deza annan akwakiltir dan lepase, me selman sa enn ki nou pe reentrodwir se pour fin fish farming. So nou konnen ki dan nou delo sale, nou pa pe kapab kontinyen eksplwat nou capture fisheries parey nou pe fer an se moman. E sa i zis en lot fason pour nou diversifye nou lekonomi, me osi pour nou asir food security, ki nou kapab kontinyen provide pwason pour nou popilasyon. File siprem, delis, tron, dann, e bann diferan fason ki pwason i ganny koupe avan i ganny kwi. Boulet, burger, fish finger, ti bann prodwi final avek diferan pwason parey espadron ki ti'n ganny prepare pour pli tar ganny vann ek bann envite. Zisteman, Jamie Sanders e Sam Amar, sorti kot Lakademi Tourizm, i fer demonstrasyon sa bann diferan fason trans pwason pour bann envite, parmi ti Minis pour Lapes e Lagrikiltir, Pamela Charlette, e Sekreter Prensipal pour Lapes e Lagrikiltir, Michael Nalletamby. Dan son ladres kot sa lazournen, Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, Ronnie Renaud, ti dir ki pwason i reste enn bann sours prensipal protein pour lamazorite Seselwa, e plis lanfaz e resers aktyelman i ganny mete lo son laspe nitrisyonnel. I ti osi koz lo lenportans valer azoute dan sa sekter. Our fish consumption is said to be around 52 kg per capita, as we depend on fish as the main source of protein for our consumption. It is said that about 50 to 60% of adults' daily protein requirements can be obtained by consuming fish. Fish is also an important source of essential vitamins and minerals, while also having a low content of saturated fat, carbohydrate and cholesterol. Naïve Boniface, en etidyan Lenstiti pour Lagrikiltir e Ortikiltir, i dir ki sa vizit in fer li konpran pli byen bann loportinite travay ki egziste kot Lotorite Lapes Sesel. Mon kontan bokou bann zafer zannimo. For bann zafer plante. Parey sa vizit ozordi, ki mannyer ou krwar i pou ed ou en pti pe? Bann zafer ki pase la. Pa ti konnen ta keksoz ki'n pase la, mon pa konnen. La mon war ki pase la. Ki pase tou le bato ler bann lapes. Bann enportater e eksportater plant ek zannimo in ganny sans aprann plis lo regilasyon an plas kot i konsern lenportasyon sa de kalite lespes. Sa ti dan en latelye ki ti fer yer. Sa latelye en demi zournen ti fer par lazans responsab pour biosekirite, National Biosecurity Agency, kot Sant Konferans STC yer. Latelye ti deroul anba tenm Making Biosecurity Our Responsibility, oubyen Fer biosekirite vin ou responsabilite. Bann partner tel ki reprezantan Minister Lasante, Minister Lapes ek Lagrikiltir, Ladwann e bann enportater e eksportater zot menm ti partisip dan sa latelye. Sef Egzekitif Lazans Nasyonal Biosekirite i dir ki lenportasyon sirtou i kapab en danze pour pei si i pa ganny fer an liny avek regilasyon an plas. Lenportasyon i kapab anmenn, i annan risk ki anmennen, e si nou pa pran bann prekosyon, sa lenportasyon i kapab detri sa zoli pei ki nou annan. Alor, nou mesaz se ki biosecurity, se bann fasilite oubyen bann fason ki maladi ki antre dan pei, i responsabilite tou dimoun, sa ki enporte e sa ki osi konsonmen. An se ki konsern regilasyon lenportasyon e leksportasyon ki dan Lalwa Animal and Plant Biosecurity 2014, Msye Naiken i dir ki regilasyon an plas pou ganny ranforsi. Tou lalwa i vin avek serten regilasyon. An se moman menm la, nou pe revwar sa lalwa e osi avek son bann regilasyon pour fer an sort ki pli akorde avek moman ki nou pe viv ozordi. E avek osi larive sa nouvo Biosecurity Agency, i fer nou al pli profon pour nou kapab pli byen azir an term aplikasyon sa lalwa li menm. Alafen sa latelye, bann diferan partner i ekspekte travay ansanm pour fer sir ki biosekirite i vin responsabilite tou dimoun. Pour komemor Lazournen Mondyal pour Lenerzi Soutenab demen, le 22 Oktob, Minis pour Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima in envit tou dimoun dan pei pour reflesir lo fason zot kapab fer en diferans par pran aksyon kot zot lakour e landrwa travay. Minis Didier Doglé i dir, lo kote gouvernman, konman parti en linisyativ pour met bann sistenm lenerzi ki efikas dan bann landrwa piblik, i pe ganny lasistans avek gouvernman Lasin pour enstal 800 poto lalimyer ki servi lenerzi soley atraver pei. Gouvernman pe al osi enstal bann sistenm soler voltaik dan tou le 35 lekol piblik. Minis Doglé in osi anonse ki trwa proze pour prodwi elektrisite atraver lenerzi soley pou ganny konplete lannen prosen. Caritas in organiz en sesyon formasyon pour son bann manm avek bi relev sa lorganizasyon. Sa i vin apre ki zot in konstate ki sa lorganizasyon pe fer fas avek serten febles ki pe anpes sa lorganizasyon fonksyonn parey i devret. Caritas i lorganizasyon Legliz Katolik ki eparpiye dan tou bann distrik atraver pei. Se pret laparwas ki diriz Caritas dan zot parwas respektif. Sa i en servis ki Legliz Katolik i ofer bann dimoun ki dan serten bezwen. Caritas i en lorganizasyon ki fer son prop koleksyon larzan. Zot fer sa pli presizeman pandan letan Karem, kot zot met lanvlop dan bann legliz ki ganny ramase apre e remet avek zot. Madanm Anne Pool i sekreter zeneral Caritas Sesel. Caritas, nou la pour nou al ver bann pli pov, bann demini dan lasosyete. Si dimoun i vin kot nou, oubyen si nou vizit dimoun, nou vwar zot bezwen, nou kapab donn zot led materyel, konman led spirityel. En dimoun, en fanmir, vwar li ozordi an difikilte, i napa en pe keksoz, nou konnen konmela dan lasosyete mannyer i ete, i napa en pe manze, en pti breakfast pour li donn son zanfan, i kapab vin tap laport Caritas. I annan bokou lorganizasyon ki pe fer sa, me nou osi Caritas nou kapab ede, nou kapab ed zot. Nou la plizoumwen pour ed zot dan en premye enstans. Madanm Pool i dir ki zot in vwar ki akoz Caritas i eparpiye lo nivo tou bann parwas, e sa i fer ki an zeneral, depi lo nivo son bann manm board ziska lezot manm, i fer annan en febles. E pour kapab relev li lo en pli o nivo, zot in organiz sa formasyon. E pour sa, ki mannyer nou fer, nou'n deside ki nou konmans par nou bann board members, akoz nou'n refer nou board avek nouvo manm. Epi sa, nou'n fer li avek nou bann chairpersons. Pour sey met en pti pe nou sitiasyon, fer sa training, la parey ler ou pe regarde en topik ki nou'n touse, se family budget, akoz nou pe vwar ki nou bann fanmir, enn ler nou pe tonm dan sa bann sitiasyon, akoz nou pa pe konn fer nou family budget. Madanm Gina Labiche e Msye Philip Wong i de partisipan e zot dir ki sa formasyon pou ed zot kapab pli ed bann dimoun ki dan bezwen. E an plis ki sa osi, in provide nou sa loportinite pour nou kapab vwar, rankontre bann lezot dimoun dan lezot parwas. E i ava en loportinite pour nou network, annan kontak, pour nou network, pour nou konnen ki pe pase. E osi, board in reorganiz zot, e la nou annan plis lasirans ki nou pou ganny plis sipor pour ed nou kapab fer nou travay o nivo parwas. Pandan sa training in donn nou sans pour nou, premyerman, donn sa nouvo board ki'n vini, donn bann defi ki sa board i deza pe fer fas avek, Caritas pe fer fas avek, e prezant bann possible solutions pour fason ki nou kapab bouz an avan. E partaz sa lide osi avek tou bann chairperson, e ganny tou sa bann lide, ganny dizere, digested, rafinen, pour nou kapab refer travay Caritas dan, refer li pran en nouvo lanpler, dan en fason bokou pli larz pour nou kapab atenn nou bann lobzektif sharitab. Madanm Anne Pool pe demann plis zenn pour zwenn lorganizasyon Caritas akoz i dir ki bann manm sa lorganizasyon an se moman i plis bann dimoun ki pli aze. Bann diferan fwaye pou annan zot prop zarden fri avek legim byento. Sa in posib atraver en donasyon plan fri ek legim prezante par seksyon nitrisyon dan Minister Lasante alokazyon Lazournen Mondyal pour Manze ki tonm le 16 Oktob. Stéphanie Denous, nitrisyonis prensipal kot Minister Lasante, in dir ki sa proze ki pou dan benefis lasante bann zanfan i osi an partenarya avek Lazans Lagrikiltir. Nou'n partner avek Seychelles Agricultural Agency, e zot in donn nou bann plan fri ek legim ki fwaye pou kapab plante, e pli tar bann zanfan kapab rezouir avek bann fri ek legim lokal letan i pare. Mon krwar sa i en lokazyon osi pour nou promouvwar nou bann fermye lokal. So nou'n profite partner ansanm avek zot pour nou kapab fer sa pti aktivite. Sa prezantasyon i osi enkli en varyete fri ek legim, lantiy, diri ek lezot komodite esansyel ki ti al pour Vilaz Prezidan. Responsab relasyon piblik kot Seychelles Children's Foundation i dir ki sa donasyon i en zes ki pou ed sa bann zanfan kot sa fwaye bokou. Le moman ki Minis Lasante ti call nou, ti dir nou pour coincide avek World Food Day li menm, zot pe donate to the President Village and the three foster homes en pe fri avek legim, nou ti kontan. E mwan, i ti en gran laglwar pour nou. E mon ti dir zot mersi lo premye moman. E an menm tan, zot in donn nou en pe plan fri pour nou al plante, ki nou bezwen fer li akoz i en gran eleman pour zanfan, fri avek legim, dan zot lavi nitritif. Zenn sorti dan diferan distrik i zwenn pour demontre zot kreolite. Sa ti pandan en aktivite organize par Konsey Lazenes, SNYC, ki ti fer kot Sant Lazenes English River. Sa aktivite i form parti progranm pour selebre Festival Kreol sa lannen. Sa seremoni ti konmanse avek leko tanbour par en group zenn. Ti annan poenm. Sesel, mon Sesel, mon dekrir ou, mon sant ou, dan mon mouvman, mon eksprim ou. Romans. Sa maison disciple auprès du branche. Je vois la mer qui brille dans les lointains. Mon ki'n swazir sa sanson e prezan mon manman in montre mwan pour mon kapab vin sante ozordi. En revi lo lavi lontan. Zot, be pa lontan ti gou netway nou zoli lakaz an bwa avek nou balye fatak, i ti tir tou nou lapousyer andan. Ladans. E sanson. La lune qui rayonne éclaire sur la nuit. Il faut qu'avant l'aurore, nous soyons de retour. Pandan sa aktivite, ti annan en sirpriz. en dimoun ki strong, kanmenm i vye, i kapab danse. Sete Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Msye Alvin Laurence, ki ti ofisyelman ouver sa lazournen. Nou bann dimoun aze, touzour nou leker i la avek zot ler nou fer sa levennman, akoz nou anvi reasir zot ki sa ki zot pe kit deryer, i annan ankor en group lazenes, i annan ankor en group, i ankor annan en konsey dan pei ki valoriz tousala, e nou pou fer sir ki nou zenn pa rat sa bann lokazyon pour aprann tousala. Enn bann organizater sa aktivite, Chantal Hélène, i dir ki zot byen satisfe avek partisipasyon bann zenn kot zot in demontre zot talan. Mon war pour dir bann zenn in byen valorize e zot in byen demontre nou tradisyon pour zot osi tou fer zot partisipasyon dan nou tenm, nou fyer nou idantite, e zot konman bann zenn, zot fyer zot idantite, e se sa ki zot in fer la ozordi. Apre sa louvertir, bann envite ti ganny sans vwar lekspozisyon bann edisyon sa aktivite ki'n fer oparavan. Mon war seremoni in byen zoli. Apre bann zenn in byen partisipe, bann manrmay in, ler ou pe gete, i annan plis bann devlopman konmsi dan nou kiltir. Manrmay in byen anmas sa bann kiltir osi. Mon war li byen zoli. Nou kiltir, nou prezerve. Mon fyer mon Kreol. Nou selebre an armoni. Mon nasyonalite i mon idantite. Zenn, nou fyer nou idantite. Nou'n ariv a lafen nou bilten pour ozordi swar. Zis pour rapel ou ki ou kapab osi swiv nouvel SBC lo paz Facebook SBC oubyen lo paz YouTube SBC Seychelles. Mersi pour latansyon.